Lôn tuan meurasa bangga bak uroe nyoe, karena di teungoh-teungoh nyan mandum para ulama hadir, tujuan bak uroe nyoe untuk muzakarah ulama, untuk mengambil pendapat, untuk peusaboh pendapat. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Selamat datang kepada senator geutanyoe dari Senayan, Teungku Haji Sudirman, ataupun biasa nyang populer Haji Uma. Ayah Abu Syik Bisuniar. Jadi, geutanyoe lakée bacut. Dan kata-kata sambutan kepada Teungku Haji Uma. Kepada Teungku Haji, kamoe persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Puji dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana bak keuseumpatan nyoe mantong neubri keuseuhatan, keuseulamatan keupada geutanyoe, sehingga dapat tahadiri saboh peristiwa yang sangat mulia di mata Allah, yaitu muzakarah ulama. Kemudian selawat dan salam mari sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keu pangkuan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa kita dari alam kebodohan menuju kepada alam yang berilmu pengetahuan, dari alam jahiliyah menuju kepada alam yang Islamiyah. Kemudian para al dan sahabat beliau sekalian, ulama-ulama mutakaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin yang muktabar. Takzim dan kemuliaan, penghormatan daripada ulôn tuan yang pertama sekali kepada Abu Paya Pasi selaku pimpinan dayah dan selaku panitia acara juga yang ka lheueh bersusah payah sehingga acara bak uroe nyoe insya Allah akan terlaksana. Kemudian kepada seluruh alim ulama, lôn jamak mandum-mandum, karena mungkin han mungkin lôn sebut satu persatu, lôn lakée meu'ah. Alim ulama, para teungku, para abu, para walid, para abiya, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, gurée-gurée ulôn tuan, lampu-lampu tanoh Aceh. Bak uroe nyoe, masya Allah, alhamdulillah, ka tameusapat di tempat yang berbahagia nyoe. Kemudian, seluruh para hadirin, ma'asyiral muslimin dan muslimat, para santri sekalian, ureuëng chik-ureuëng chik lôn banmandum, baik nyang tuha maupun nyang muda, syedara-syedara lôn banmandum, alhamdulillah, lôn tuan seubeutôi jih uroe nyoe singkat undangan daripada Abu. Watée malam baroe geutelepon bak Teungku Tar. Jadi, watée teungoh lôn proses-proses salah sidroe syedara geutanyoe, Nyang ka tapeubalek bandera, bandera sot lom. Watée nyan keuh Abu geutelepon, kemudian alhamdulillah nyoe mendadak that. Jadi nyoe lôn tuan seubeutôi jih mendadak cit, nyoe barô trok dari Medan keunoe rencana jak seurahkan syedara geutanyoe nyang ka tabalek bandera lom bak sot. Alhamdulillah, deungon doa-doa droeneuh, gobnyan ka kokoh dalam keimanan lom keupada Allah. Alhamdulillah. Meunyoe kon ngon doa ureuëng Aceh, kon doa para ulama, ngon doa para syuhada, para anbiya, nyoe hana mungken geutanyoe lagée nyoe dapat tapeulaku. Maka uroe nyoe kon lah keubeurhasilan geutanyoe sidroe, kon keubeurhasilan Haji Uma sidroe, tapi keubeurhasilan geutanyoe ureuëng Muslim, ureuëng Islam, baik inong maupun agam nyang na di bumoe Aceh nyoe. Tameulakée bak Allah ukeue, geutanyoe bansa Aceh, geutanyoe ureuëng Aceh, beusaban sari meuikat dalam keuimanan, pakoe meupakoe, bela meubela sesama geutanyoe. Oh. Nyang keu kareuna biasa tapeugah haba agak meukhiasan geukheun. Khiasan balek agama kon balek bendera, beutôi. Ha. Na nyang na muphom lom, ha? Meuaceh lom, ha? Ya, ya. Sabab ingat droe lagée lôn bak filem kan, lôn peuaceh habéh, ha? Meunyoe peuaceh habéh lôn, parang lôn ba. Teuma lah geupeugah la ikraha fiddin, hana keurasan bak agama, ka geuh hanjeuet lôn ba parang, geupeugah sang Islam maén tak parang. Ya kan? Sabab ka jeuet keu peujabat hanjeuet lé tameu'en parang, adak meujameun parang laju ilong. Pok parang ék. Wah jinoe ka hanjeuet lé tameu'en parang mi hai. Alhamdulillah bak uroe nyoe, walaupun lôn tuan barokon mi hanya jeuet neukalon lewat layeue, Haji Uma, Haji Uma, teukalon Haji Uma keuban hi Haji Uma. Hi parang keuban hi. Peue na geumé kak buntu peue keuban. Seubeutôi jih nyan bak filem. Lôn tuan meunyoe ngon dayah mi teungku hana aséng, kareuna lôn tuan awai cit di dayah, bak dayah Rudi Nisam, pimpinan almarhum Teungku Nurdin Sani, nyan gurée lôn tuan. Memang gurée lôn tuan agak kreueh, nyan iéleumé kreueh mantong pulang saboh jinoe. Meunyoe abu-abu, teungku-teungku dan para abu, mungken geuturi gurée lôn tuan Teungku Nurdin Sani. Nyan keuh gurée lôn tuan. Kreueh. Jadi meunyoe mantong udeb almarhum, mantong kreueh tameulakée beuluwah kubu. Alhamdulillah, lôn tuan meurasa bangga bak uroe nyoe. Karena di teungoh-teungoh nyan mandum para ulama hadir, tujuan bak uroe nyoe untuk muzakarah ulama, untuk mengambil pendapat, untuk peusaboh pendapat, maka lôn harapkan bak uroe nyoe geutanyoe nyang keupadub nyoe? Nyang keulapan, luar biasa. Luar biasa nyang keulapan. Apa yang kita ambil hikmah tentu. Nya. Nya. Oh, bèk lé putôh. Saleuem teuka keupada Walid Nu. Lôn tuan nyoe pat Walid lakée meu'ah. Singkat mantong lôn peugah. Nyang peureulée bagi lôn peue? Lôn uroe nyoe selaku wakil rakyat anggota Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia mengharapkan supaya kepada mandum stakeholder, apapun yang menjadi keputusan-keputusan dari muzakarah ulama, ini menjadi satu landasan untuk membuat acuan aturan dan undang-undang ke depan. Meunyoe hana, nyoe lagée ié. Meunyoe hana diteruskan oleh pemerintah dan DPR-nya di sini, ho tamé muzakarah. Jadi ulama kon lagée geumeusu bak jalan. Hei, moto, hei, hei, hei. Han jalan aturan. Aturan ini baru punya rasa dan ruhnya Ketika ini diimplementasikan dalam regulasi, dalam aturan dan perundang-undangan, meunyoe nyang paleng ubit geukheun kanun di Aceh. Meunyoe keuputusan ulama nyoe hana dibarengi deungon kanun, puyum. Maka nyang lôn harapkan ke depan, semoga semua stakeholder, baik DPR dan pemerintahnya duduk bersama hinoe. Duek hinoe keuban pendapat ulama terkait dengan pengelolaan daerah. Ulama pendapat fatwa kali nyoe, nyoe akan takanunkan. Nyoe nyang harôh sinergi. Kemudian nyang keudua, para abi, para ulama, fenomena saat nyoe nyang teujadi, beberapa orang-orang geutanyoe nyang meusireuk jalan dalam keumurtadan. Toh salah? Geutanyoe harôh paham, bék tapeusalah ulama, nyoe salah ulama, nyoe salah peumimpin. Kon. Kon lagée nyan cara pike. Pulom uroe nyoe neukalon bak Facebook, ureuëng sok carông. Sok carông. Geupeuputôh huköm laju padahai malém oh noe. Ka tapeukafé gob laju. Kafé nyan. Hana amphon nyan. Nyoe am, am. Umum. Jadi, hana jeulaih. Maka takalon teuk jinoe, ureuëng-ureuëng fatwa huköm kon ureuëng malém. Maka jih geukheun lé ureuëng tuha, peue geukheun ureuëng tuha, malém pateun han geubi meugurée, kaya barô han geubi meulakée. Beutôi? Malém pateun, bijéh gohlom tuha. Pateun, salah-salah punah bijéh-bijéh laén. Maka jih barosa, lôn ka lôn wakili teungku, lôn peuucap ureuëng seubeutôi jih. Tapuwoe keumbali keupada akidah. Kan meuwakili teungku nyan ka na peuucap ureuëng, kan tapuwoe akidah. Eunteuk nyang peuucap balek eunteuk mungken na ulama. Nyan ban, jadi hana tabiarkan geutanyoe ureuëng meusireuk, karena geutanyoe keumbalikan faruddu ilallahi wa rasulih. Jadi alhamdulillah, mungken nyoe sagai harapan daripada ulôn tuan, lôn mewakili anggota Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia mengucapkan terima kasih kepada para ulama nyang ka lheueh geusupport geupeugét acara nyoe. Kamoe selaku pejabat negara sangat mendukung, sangat meusokong acara-acara nyang lagée nyoe. Pakon? Supaya acara lagée nyoe adalah merupakan pembelajaran kepada aneuk bangsa geutanyoe kokoh dalam keislaman. Muho rujuk, muho ulama. Nyang keujeuet jinoe, termasuk untuk Teungku beuna saboh fatwa nyang konten dalam Facebook, bagaimana itu yang dihalalkan, bagaimana yang diharamkan, bagaimana yang muasyarah fil ma'ruf. Nyoe payah na tafatwakan, Teungku, Abu. Karena pakon? Jinoe bak Facebook dikheun keu ulama. Jinoe bak Facebook dicemaki. Jinoe na nyang meulhö bak Facebook. Maka, lôn yakin, pendapat-pendapat para ulama juga update terhadap situasi dan kondisi alam yang dikenal dengan update milenial. Jadi Teungku hana peukheun, hana meugampông-gampông that, akan update milenial. Cuma milenial sendiri yang hana tahu diri. Jadi, alhamdulillah, agama Islam nyoe dan fatwa-fatwa ulama nyoe tentu sesuai dengan perkembangan dan kondisi zaman. Alhamdulillah Mi, alhamdulillah Teungku, para abu dan para walid mandum lôn tuan lakée meuáh ateueh kata-kata singkat ulôn tuan nyoe, mungkin lain kali dan kesempatan akan geutanyoe meurumpok kembali. Hanya saja daripada lôn tuan nyoe ibarat jih silaturahmi, sigoe neuk jak puwoe aneuk manyak geutanyoe nyang ka tapuwoe akidah kembali. Insya Allah neumohon neumeulakée bak Allah, lôn beuék lôn jalankan amanah sesuai lagée keuheundak masyarakat dan rakyat Aceh dan mantong kokoh di jalan mardatillah yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Lôn tuan lakée meuáh atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.